Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me tutvume lähemalt 4D simulatsioonidega ja seda siis olemasoleva virtuaalse koondmudeli peal vaadatuna. 4D simulatsioon hästi lühidalt tähendab seda, et me vaatame erinevaid ehitusetappe ajas mõõdetuna. Selles videos me vaatame 4D simulatsioone Autodesk Navisworks Manage näitel ja töövahend, mida Navisworks tarkvaras siis sedalaadi tegevuste jaoks kasutame, on enne kõike timeline. Leian sellega Home nupupaanil klikkides timeline. 4D simulatsiooni loomine tähendab sisuliselt ühe tabelandmestiku loomist ja esimese asjana me soovime luua siia tabelit enda olemasolevatest objektidest. Just seetõttu, kui me valmistasime ette virtuaalse mudeli andmestiku, me tekitasimegi erinevad kihid või siis jagasime info ära tsoonist lähtuvalt. Just nüüd muutub see oluliseks seetõttu, et kuna meil on olemas staadiumi põhiselt kirjeldav info, siis sellele saame vastavalt ka anda ajalise mõõtme. Vastupidiselt, kui meil oleks olnud lihtsalt kõik ühes failis näiteks, siis meil ei oleks sellist paindlikust, et me saaksime näidata sujuvat animatsiooni. Seega esimese asjana on meil võimalik siin Timeliner paletil kasutada töövahendit Auto Add Tasks, ehk siis me lisame automaatsed tegevused ja seda baseeruval koondmudeli infost. Klikin Auto Add Tasks peal ja seejärel For Every Topmost Item. Ma panen tähele, et sellega automaatselt luuakse mul tabel, kus on siis esitatud kõik need erinevad kihtide, ütleme siis grupid. Loomulikult on meie järgmine eesmärk nüüd neid siin grupeerida selleks, et ajalist mastaapi oleks mugavam esitada ja vajadusel ka seda tabelit osaliselt peita, osaliselt just nimelt rõhutada, näidata. Nii et järgmise sammuna me hakkame seda allolevat infot grupeerima ja teeme seda järgnevalt, et klikin nupul Insert Task, panen sellele ära tuntava nimetuse, näiteks siis Pipe Network Construction, valin siia alla kuuluvad nii-öelda kihid, layerid ja kasutan hierarhia tekitamiseks nuppu Indent. Selliselt paigutatakse need kihid just nimelt selle gruppi alla. Nüüd neid objekte, mida ma animeerimisel ei vaja, et ma võin loomulikult siit nimekirjast eemaldada, valin selle vastava kihi või layeri välja ja kasutan lihtsalt Delete Task. Seejärel võin jälle luua uue gruppi nime Insert Task ja panen sellele nimetuse Stormwater Management ja Pond. Ja see antud juhul sisaldabki ainult ühte alamkihti. Osasid kihte ma jällegi ei vaja animeerimisel. No need me näeme, et on olemasolevad jaotusvõrgu elementid, süsteemid. Seega ma valin need siit ja eemaldan. Järgmine grupp. Annan selle nimetuse Pipe Trench Materials ja seejärel need zooniga algavad siit. Lisan selle gruppi alla. Seda zooni mul siin vaja ei ole. Eemaldan. Järgmine gruppi nimetus Excavation ja võtan siit need zone 1 kuni zone 6 ja lisan selle gruppi alla. Järgnevat kahte ma ei vaja, eemaldan. Seejärel Roadway ja võtan siit kuni zone 6 viimase reani ja kasutan jälle Indent. Seejärel jälle ühe eemaldan, Zone Area ja loon uue tegevuse gruppi, Site Area. Me paneme siis tähele, et tänu sellele, et me oleme kihtile andnud iseloomuliku nimetuse, on meil oluliselt lihtsam neid ka siin gruppidesse jagada. Uuesti Insert Task ja panen näiteks Stripping nimeks ja lisan just need kihid selle alla. Nüüd järgnevalt me peaksime need grupid ka loogiliselt järjestama, ehk siis lähtuvalt ehitustegevusest. Seda saame väga lihtsalt teha, ma valin gruppi ning kasutan lihtsalt selle ülesse poole nihutamist. Site Area, seejärel Stripping, Excavation, Pipe Trench Materials, Pipe Network Construction, seejärel võibolla Dig, SVM Bond ja viimasena Roadway. Nüüd seejärel me üldjuhul ekspordime selle CSV failina, et avada see näiteks Microsoft Exceli tarkvaras, et teostada seal juba mõnevõrra lihtsamini tegevuste kestvust, kuna Excelis on meil väga mugav viis lihtsalt kasutada erinevaid valemeid. Seega ma kasutan eksportimiseks Export CSV võimalust, annan failile nimetuse ja klikin Save. Avan selle faili juba Exceliga ning pean seda siis veidi kohendama, nii et mul andmestik oleks veergude kaupa. Võimalik juba siin kasutada lihtsaid valemeid, kus ma siis võtan näiteks plan start ja võibolla lisan sellele valemi kujul päevade, tundide arvu, kui kaua mingi tegevus võiks kesta. Lõptulemusel valmib mul siis nii-öelda lõplik ajagraafik siin Excelis ja selle ma seejärel taas salvestan nüüd CSV failiks, sest CSV failina ma võtan selle uuesti Navisworks tarkvarasse sisse, klikin yes, seejärel võin juba Exceliga sulgeda. Nüüd enne kui me selle CSV faili Navisworks tarkvarasse uuesti sisse võtame, siis ma pean kindlasti eemaldama need olemasolevad gruppid, sest muidu ma lihtsalt dubleerin seda kõike. Ma valin need
põhigruppid ja kustutan. Ning seejärel lähen paanile Data Sources ja valin Add ning CSV Import. Valin CSV faili, klikin Open. Dialogis Field Selector. Ma peaksin ära siduma nüüd enda Exceli või CSV failis olevad veerud Navisworks tarkvara parameetritega, veeru pealkirjadega, nii et seda infot osatakse õigesti järjestada, ära jagada. Näiteks task name on name, task type on task type, synchronization ID on sama nimega, planned start, planned end ja lisaks ka actual start ja actual end. Seejärel võin juba klikkida OK. Soovitan on kindlasti anda ka sellele linkile ka kindel nimetus, nii et seda oleks hiljem lihtne eristada. Panen näiteks Project Schedule ja klikin Refresh Selected Data Source ning nüüd Rebuild Task Hierarchy. Klikin OK. Olles nüüd tagasi task spaanil, ma näen, et mul on küll grupi nimetused, aga need kiid ei ole hetkel grupi nimetusega seotud, nii et ma korrigeerin seda. Lihtsalt kasutan jälle indetöö vahendit, et siis sobitada need grupi nimed alla. Tasub kindlasti ka märkida, et see info, mis meil nüüd siin tabelis on, et see on seotud siis ka CSV faili linkiga, et kui CSV failis peaks info muutuma, et siis ma saan ka siin seda värskendada. Nüüd järgmise sammuna peame need tegevused siduma ära mudeli komponentidega. Seda on kõige lihtsam teha hetkel Auto Attach Using Rules töövahendiga. Kui ma selle klikin, siis sisuliselt mul võimaldatakse lähtuda siin tegevuse nimest ja sobitada sellele vastavalt ka komponent nimetused. Nüüd meenutusena, kuna meie alustasime sellest, et me need tegevuste nimetused ju tegelikult tegimegi komponentide nimetustest, siis see automatiseeritud sidumine peaks siin hetkel 100%-liselt töötama. Ma lihtsalt klikin siis Apply Rules. Ja ma peaks nägema seejärel, et Attached Veerus on mul Explicit Selection, mis siis just seda tähendabki, et kindlale tegevusele või tegevuse nimetusele vastavad siis kindlad objektid. Ja kui ma siin klikin Attached Veerus nüüd ühel valikugrupil, siis ta saab valituks siin Selection Tree paletil. Kui me nüüd kontrollime seda sidumist, siis me paneme tähele, et Excavation tegevuse grupis meil sidumist ole loodud. Ja seda seetõttu, et tegelikult Exceli failis olen muutnud siis nende nimetusi, et kui varasemalt nad olid lihtsalt Zone 1, siis on lisatud Excavation sõna juurde ja seetõttu ei ole ka üks-ühele vastavust automaatselt leitud, mis aga ei takista meid siis seda korrigeerimas lihtsalt. Kui ma teen lahti siin Selection Tree sektsioonis Site Parkway Excavation Surface, siis ma lihtsalt tirin selle vastava kihi nimetuse nüüd siin vastavasse lahtrisse, see mis siis peaks vastava tegevusega sobituma, vasakut nuppa all hoides ja teen seda kõigi kuue tsooniga. Kolmas, neljas, viies ja kuues. Nüüd kui me varasemalt seadistasime tegevuste alguse ja lõpu ja seega ka kestvuse Exceli tabelis, siis tegelikult on mul võimalik seda ka redigeerida siin Navisworksis. Üks asi on muidugi see, et ma saan lihtsalt selle kuupäeva siin üle trükkida, kuid vast isegi olulisem on see, et ma kasutan Gantti graafikut siin paremas sektsioonis. Esiteks ma saan siin lihtsalt zoomida, suurendada, vähendada, kasutada seda zoom sliderit ja see läbi mõjutada, kas ma soovin näha päevakaupa või nädalakaupa ning mul on võimalik siis valida siit lihtsalt see üksik tegevuse rida ja seejärel lihtsalt seda nihutada teise kohta. Ja kui ma nihutan näiteks siin nende üksikute tegevuste kestvust, mis kuuluvad mingisse gruppi, siis ma näen, et ka selle gruppi kestvus muutub. Selle järgi mul väga lihtne ka mõjutada või kontrollida, et tõesti need tegevused oleksid oma vahel paremini järjestatud, sõltuvad siis tegevuse tüübist, saan siin seda ümber organiseerida väga lihtsalt. Kui tegevused on objektidega seotud ja ajaline mõõde ka lisatud, siis me võime juba liikuda paanile Simulate, vaadata, kuidas meie 4D simulatsioon välja näeb. Enne kui ma selle simulatsiooni küll käivitan, ma avan ka kõik teised mudelid. Ma ei taha, et midagi jääks peidetuks. Osaliselt mul kõike võib-olla ei olegi ju animeeritud, aga näha ma seda infot kindlasti soovin. Ja olles valinud mingisuguse vaatenurga, siis kus ma kogu enda infot näen, võin klikkida lihtsalt play nupul, mis järel hakkab siis toimuma ajas animatsioon ja objekt hakkab teisisõnu siin ajas valmima. Ma võin alati animatsiooni käigus ka mudelis ringi navigeerida, ehk siis simulatsiooni kestvel võin vabalt siin liikuda lähemalt uurida, mis mingis piirkonnas toimub. Et ma ei ole seotud sellega mingi kindla vaatenurgaga, mida ma pean hoidma, vaid võin vabalt alati liikuda navigeerida mudelis. Lisaks ma näen siin ülal vasakus nurgas ka siis simulatsiooni kulgu. Ma näen siin kellaaega, kuupäeva ja mitmes päev või ehitusnädal hetkel siis käimas on. Mul on võimalik seda 4D simulatsiooni siduda ka
vaate animatsiooniga, ehk siis varasemalt me oleme ju loonud ühe animatsiooni, kus me sisuliselt liigume pigi uut rajatavat sõiduteed, nimetus Flyby. Mul on võimalik 4D simulatsioon panna tööle siis lähtuvalt sellest animatsioonist ja saan seda teha, kui ma olen Timeliner paletil Simulate paanil ning võtan siit Settings ning seejärel avanevas dialoogis Simulation Settings sektsioon Animation ma võtan siit Saved Viewpoints Animation ning klikin OK. Ja nüüd võin juba klikida uuesti Play nupul, mis järel ma siis näen nüüd sõidutee 4D simulatsiooni lähtuvalt sellest, kuidas ma kaameraga liigun. See meil võimaldab luua sellist väga lahedat visuaalset efekti, näitamaks siis just tööde kulgu ja samal ajal liikudes pigi kujutletavat või siis rajatavat sõidutee koridori. Lisaks siit settings nupu alt on mul võimalik muuta ka simulatsiooni kestvust, et kui ma tahan näiteks seda aeglasemalt esitada, ma võin panna ka selle lihtsalt pikemalt, panen näiteks 50 sekundit, okei, okay, ja see järel uuesti käivitan play. Nüüd toimub mõnevõrra aeglasemalt minu 4D simulatsiooni esitus, mis tõttu ma peaks nägema ka enda valitud animatsiooni rajal seda infot mugavamalt. No muidugi me võime alati igal aja hetkel ka neid vaatenurkasid muuta, et kas siis lisada või olemasolevat redigeerida nii, et see, mida me siis siin simulatsiooni käigus näeme, et sellel oleks võimalikult suur väärtus ja kannaks ka endas infot, mida me parasjagu sellega siis saavutada tahame, esitleda tahame. Sellega me tõmbame ka joone alla 4D simulatsioonidele Navisworks tarkvaras.